Pali chifukwa chomwe juwisi osiyanasiyana alinso ndi mayina osiyanasiyana, opanga osiyananso. Kuti mutsimikize izi, mutalawako Enjoy Juice wa Lilongwe Dairy. Enjoy Juice adzakutsimikizirani kuti juice siofanana ndipo sichimodzimodzi ayi. Juice ali ngati mbalame, zonse zimauluka ndipo zonse zili ndi mapiko, komatu mbalame sizimba nyimbo zofanana. Enjoy Juice ndi juice wosiyana ndi wina. Pali Enjoy Orange, Enjoy Peach, Enjoy Mango, Enjoy Pineapple komanso Enjoy Tropical. Muli ndi ufulu inu kugula juice wina aliyense yemwe inu mukufuna, koma ngati nkotheka mutayesa kugulako Enjoy Juice, juice wa flavor yomwe inu mumakonda. Komatu dziwirani mtuni kuti mukatero ndiye kuti mwasankha juice amene inu mukhale mukumwa nthawi yayitali, chifukwa simudzasiyanso kumwa Enjoy Juice. Enjoy Juice kuchokera ku Lilongwe Dairy 2001 Limited. Ingoyang'anani pomwe alemba kuti Enjoy Juice. Takulandirani mpulogalamu yathu ya lero ya Cruise 5. Mlendo wathu lero ndi Phungu Joseph Nkasa. Ndakulandirani a Nkasa mpulogalamu yathu ya Cruise 5. Tathokoza kwambiri. Phungu Joseph Nkasa, kodi phungu ndi dzina lanu kapena lopatsidwa? Anthu anachita kutipasa. Chifukwa chani? Sindikuziwa, komano ndikukumbukira chaka cha 2003 tili ku show kwina kwake, ndikumene ndinamva anthu akunena phungu, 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 ndi yoyera nthawi imeneyo. Basi munguti Phungu Joseph Nkasa. Phungu Joseph. Kapena ifo yoti nyimbo zanu zimalangiza kwambiri zoyambirira makamaka? Mwina tikhoza kutero. Fa phungu ndi munthu wolangiza. Ya, tikhoza kutero kuti anthu amaona kauphungu kena kake kudzera mu nyimbo zanuzo. So anthu anangona kuti uyuyu tangomuyika Ndi Phungu Joseph Nkasa. Ya, phungu wopanda constituency. Ah, phungu wopanda constituency. Ehe. Kapena constituency anu ndi Malawi? Ndi Malawi. Iyi ndi phungu amene constituency yake ndi Malawi yonse, koma Malawi ambiri mukumudziwa chifukwa cha luso lake loyimba, Joseph Nkasa. Apapa ndikudziwa kuti mwachokera ku Zomba. Yes. Koma kumudzi ndi kuZombako ngati? Yes, kumudzi ndi kuZomba, chifukwa tikuzaona kuti kumudzi ndi Zomba ifwa mayi anga anachokera kumeneko, anasamuka kuchokera kumeneko. Komano tinakhazikika kuMachinga. Oho. Kubadwa, kukula, munabadwira kuti? KuZomba. KuZomba? Ehe. Kukula chinyamata chonse? Ndi chinyamata tikhoza kuona kuti pang'ono kaZombako pang'ono. Komano kwambiri ndi Machinga. Zinakhala bwanji? Tatiuzani, makolo amayendayenda kapena No, kale kwa makolo wako? Ana, I think anaganiza zoti akapeze malo kwina. Pabanja lawo. Kuti titha kukakhala ndi malo oti tizitha kulima momasuka. So anasankha boma la Machinga. Koma ndikale kwambiri, 76, ndikale kwambiri. Kani inachikulire ndithu nzakamukamba nzapakale. Kusamuka kwawo, ndi wakale kwambiri. Ndino masuka kututsa zaka zanu? Ineyo ndithu chama 76 momwemo ndimene ine ndinkabadwa. Really? Kwambiri. Oh. Ife timangoti ayi amene ndi wachi fa mmayima nazo kuti mukamayimba changalo wachinyamata kudzapanga chonchi, kudzapanga chonchi. Ayi, ndi chisomo chachikulu. Chisomo chachikulu, chisomo chosagula ndi ndalama ndithu ndi. Tandiuzani za moyo wanu mmene munakulira, kuti zinali bwanji, makolo amachita chiyani? Ineyo ndinabadwa ku banja la bambo ndi mayi Nkasa. Tinabadwa ku banja lovutika kwambiri. Nabadwa anthu anayi, akazi awiri, amuna awiri. Inu nkukhala wachingati? Ine nkukhala wachitatu. Makolo athu sanali ochita bwino. Takula moyo Ovutika kwambiri. Fa anali opeza movutikira. Mwanjira ina tikhoza kuti anali anthu ovutika, anthu osauka. Takula moyo osauka kwambiri umene sitingathe kusimba ndi kuumaliza. Yes. Nthawi imeneyo nkuti bambo athu amapala nsungwi, kumaluka chanizi, mabasket. Mabasket, yeah. Anaphunzisanso ine kuluka mabasket amene aja, onera kuti pamene ndili pano ndine mmisiri wa zolukaluka. Oh. Ehe. Oho. Ndithu. Mmaidziwa sungu kuti maivika kaye musanapange kuyamba kuiluka paja? No. Mwina ngati kuli anthu ena amatha za malichero, za mitanga, za chani. So nangati ma basket, ma ocean basket, chani, ma flowers, chani chani, zinthu nga zimezi chani. Ehe. Ali mwana wanga, bwera kuno. Mwana wanga. Uziona mene Uziona machitira. ntchito. Ukamaona sima ili pa tebulo, ili mbale, munda wake ndi ndi umene uwu. Sungwi ndi iyi, timayileza chonchi. Komano unali moyo owawa kwambiri. Ndaonatu. Komano ife mu muzopwetekaza tinkayamika Mulungu kuti tikudya, tikuvala, akutisamala, ndi moyo. Makolo akuyesetsa kuthamanga. Makolo Thamanga. akuyesesa kuthamanga thamanga. Ehe, so moyo wanga ndikhoza kuwutchula kuti ndi umenewo, ndisanafike po po poimba. Moyo ndi umenewo. Kusukulu munapitako? Ku sukulu napita, koma sikwambiri, chifukwa cha mavuto ochuluka. Munalekeza kalasi yanji? 8. Standard 8? Ehe. Kufika 8 kuona kuti ah, ine I think apapa basi. Apapa ndiye basi. Ndamaliza. Ndiponso 8. Ya, munalakwa mayeso, sasana kusankheni kupita ku secondary. Ayi, anandisankha. Sana kusankheni kupita ku secondary. Anandisankha, anandisankha, komano vuto linali lonena kuti sitikana sakanakwanisa kuti tikwere mtunda. Eya. Yeah, nyimbo yathu yoyamba program ya Cruise 5 ika nyimbo yanji? Ah, chifukwa cha chisomo chachikulu chimene chinaonekera pa moyo wanga, chosachokera mmapepa a sukulu, mutayika mbuye chindaliso chandilemera. Akuti achita kundikhuthulira ngati ngati mvula. Mvula. Ehe. Inu Yehova. Umboni wanga walerolo waposa wadzulo. Uposa wadzana. Mayi amene analodziwa kuimba koma. Ankaimba. Mayi amene analo Amaja chinali chirombo. Andi nyimbo zake anthu ambiri amati akamvera amatsutsika mu mtima kwambiri. Ndipo amayimba kuchokera pansi pa moyo wake ndi mtima wake. Inu Yehova, ndiululireni chimene munasunga pa moyo wanga. Pa moyo wanga. Kuimba kwa Grace Chinga, nyimbo yathu yoyamba mpulogalamu ya Cruise 5, kukonda kwa mlendo wathu phungu Joseph Nkasa. Kuyimbaku ndi zakumtundu kapena munangopatuka inu? Kuyimba sizakumtundu. Eti? Eh, kuyimba sizakumtundu. Kulaya, Kulibe ankolo mmodzi, anga. kulibe amene anayimbako kumtundu kwathu. Ichichi Mulungu ataona kuti akuluwa pena pake pasokonekera, anandisungira ichichi. Mutaphulitsa nyimbo zanu zoyamba, dziko linanjenjemera kuti kwabwera oyimba akuti ndi Phungu Joseph Nkasa, ndipo nyimbo zake zikumveka mwinamwina kusiyana ndi mmene takhala tikuzimvera. Mutayimba zosayinasayina, zolembalemba, zonse zidikira nyengo, anthu anajejema nayo nyimbo imeneyi. Kuyambira mu nthawi imene ijayo tinatonthoza anthu ena amene ena nkafuna kuzipha, kuziononga chifukwa cha mavuto anali nawo mbuyo, komano anazichita control kuti, "Ah, ndisatire kayi nyimboyi." Eh, anthu amene ajawo lero ndi anthu ochita bwino kwambiri, olemera. 2003, 4 kufika tozi, anthu amene aja, they are not the same. Ndi anthu ochita bwino. Zona. Uthenga umene uja umapita kwa mtsikana wa nthawi imeneyo, mnyamata wa nthawi imeneyo, lerolo amene akugona mu 47, mu area 43, kuti uthenga umene ujawo atawusatira, ndiochita bwino kwambiri. Muna kufika poti mulimbe mtima kuti mwina ndikayesere kukalowa mu studio, tandiuzani kuti ulendo wake unayenda bwanji, thandizo linapezeka bwanji kuti apapa tikajambulitse album? Kumakhala msonkhano wapachaka fa nthawi imeneyo ndinkasonkhana ndi abale ampingo wa Full Gospel Church of God. Ndi kumakhala msonkhano wapachaka. Mchaka chimenecho, I think that was 1999, ngati si 2000, kunali msonkhano wapachaka. Ndi Malawi yonse ino, ma branches amakomana pati pamodzi. Nde ifenso kuchokera ku ka branch kathu tinatenga kabanjo kathu kupita ku msonkhano umene ujawo, nyangu zili mbu. Ehe, kunali anthu amtaoni, osamba, ankhope zoyima bwino, ma handsome. Ehe. Inu mwangochokera uko ndi Tangochokera kuchako. Sapato ili Nkhope chonchi. zathu zokhala ngati sitimazi. Tafika pamene pajapo, ehe, aba list yawo anawerenga, werenga, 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 werenga. Ya anthu oyimba. Anafika pa ife. Ali komanso pali kagulu paliso kena awo. kake. Ah, amene wati basa nyimbo yawo imodzi. Nanga si akumuzi. Ah, ndiye itazafika 10 yathu, chisomo chokula mphamvu cha muntanda, tikhoza kunena kuti chinawononga msonkhano wonse. Tension inagwira wina aliyense pamalopo, amene anali mkati ndi amene anali kunja. Nyimbo imodzi inasintha, zinabwera ziwiri. Nyimbo ziwiri zinasintha, zinabwera zitatu. Kenako anangotiuza kuti ino tapanga zimene mungati. Ndikukumbukira ndinavalapo trouser ya white, inali ya white, komano umunthu wonse unkatha kuonekera bwinobwino kuti akuwo ndi awo. Ndi awo ali apo. Ehe, ndi awo ali apo. Ili yosefeka kwambiri. Mtsogoleri wa msonkhano umenewowo, mzimu wake wonse mumtendere, malemu Kazonda, anayimirira ona kuti, "Ah, ine ndikususika kwambiri, inu mukutaniso?" Akuti ifenso tikususika. Ehe, tiye tinthandize mbaleyi. Anasonkha tindalama, lero tikuti zindalama. Anasonkha zovala, chilichonse chimene akanatha. Mpingo, gulu linasonkha zimenezonso. Mpatseni ameneyi. Mpatseni ameneyi. Pamenepo panaphuka ulendo okajambula pa anaukawina ta amene zililimu akulu. Akazijambula. Awawo angozika pa album. Tizimvera. Tizimvera. Inu muli ndiye chaniso chimene? Ndiye chichani chimene chali? Ali mukalowe Zimakhala studio. makaseti. Makaseti. Matepi. Matepi timagula ifeyo. Ndipo kakhala nyimbo za ine. Imene achitira aja achina Popanda aja, achina Lucius aja. Inu iya. Okhawo ndi amene Mmadziwa amene. industry imene mumu ankaonesa kuti za matepi zakuzisata, kupatula achina John Chibadula ndi Inde. azinzawo. And Dendera Kings. Tinapita umuzi nthawi imene tinauzidwa kuti tibwerenso mtawuni, tinabwera. Tinachita record iche naba mwija natha. Nthawi imene kuli achina Portuguese Christian Bazalo. Eha, zinaenda movuta. Zimene sitingazikambe pano. Koma ulendo oyamba kujambula ma album Unali umenewo. So yoyamba inali ya uzimu? Unali ya uzimu. Oho. Inali ya uzimu. Ehe, kenako, ehe, inalinso ya uzimu. Eh, yachitatu iyi inali ngati mix. Ehe, kunthandiza munthu wina amene mwina zambuye saziziwa, komanso kumulimbikisa mbale amene zauzimu akuzisata. Ehe, zimene zonso ndithu zinachitidwa combine. Kuti ifike poti kwadziwa kuti inali album yachingati imene, chifukwa zimakonda kuchitika zimenezi, anthu akamati ayi kulokuti pamene unamba kalekale kuyimba, anthu samakudziwa ya. Ndine kuti ndi anthu adziwe kuti uyuyu ndi Joseph Nkasa. Inali album ya number 6. Eh, ya number 6. Fa yoyamba imene tikuine naye inali Ndigwireni Zanja. Yachiwiri inabwera, I think Kutha Ukafika, ngati sindikulakwa. Yachitatu inazabwera Mesiya. Yachinayi inazabwera Kupupuluma. Ndiye kwinako kunali achina ndani, achina Wayenda Wapenga, imene no Joseph Nkasa anayamba kutani. Wayenda Koma Wapenga, konseko limba nazo, ukaziputa. Iyo imeneyo, imeneyo. Imeneyo. Konseko kunali kubena, tinkabena ndithu kuja konena kuti akati wawocha munthu amatanidi. Kuotchadi. Kuwocha. Kuno ti palibe chimene tatolapo apapa. Palibe, ndangono ngati ngongoleso tamisi chanchani. Wagulitsa kankhuku, Kugwira kambuzi, kukagulisa, kutenga ndi kanthu kanthu, zinthu ngati zimene zichazo. Mu album ya number 6 ndi kumene yawana nawo kuti, "Ah, akulu, nyamukani." Ulendo uyambe. Chinthu chimukuchifunadi. Ulendo uyambe. Ndimakumbukira Salim Sata, amene anali mu Ojisa Group of Company. Anafika pondiuza ine kuti, "Akulu, inu sioimba, muzikangolima basi." Anakuuzani zimene zonse? Hey, and ine, "I can't waste my time to buy your music, wamva? I would rather to die poor than kuti ndizipanga za iweyo, wamva iwe?" Nde munkazasa nthawi imene ichayo, nthawi imeneyoyo atatusa abamu yawo andani awa. Eh, sorry, ndayiwala. Eh, kankaenda ndithu malonda awo ndithu. Nachoka pamene paja pa counter pake paja, ukaima pakhomo ngati apo, kugwira mapewa chonchi, chinazimvira chisoni kwambiri. Ine ndi ndizikangolimadi eti. I think akunena zoona. Akunena zoona mkulu. Akunena zoona. Nthawi yanga mwachina chake chinata tiya. Muyesereso. Yeseraso. Eh? Yeseraso mpanga, yeseraso mpanga. Eh, munafunitsitsa kwambiri. Munafunitsitsa kwambiri. Unali ulendo umenewo basi. Unali ulendo opita, ndipo unali ulendo opita ndifaka lerolo mapimbira akamaomba pa nyanja ino, timachitenga chophweka kwambiri. Ndine munthu mmodzi amene sindilabada za moyo wanga, sindilabada za maonekedwe anga, sindilabada zokuti anthu ama celebrity anzanga akukhala moyo wanji. Ndimakhala moyo umene ine ndili, ndimakhutitsidwa ndi chimene Ambuye andikira pa tebulo musiku limenelo. Sindigona ndi plan ina iliyonse na kuti pofika mmawa ndipanga zakuti fa ikanakhala plan imene yayende kuti ine ndili billionaire, chifukwa music Ambuye anatichitira za sukulu. Phungu Joseph Nkasa akuti zochepa zimene Chauta wandipatsazo ine ndimalandira, ndipo sindiwerengera kuti dzana ndinali ndi zochuluka bwanji. Zimene ndinazo pano ndi zimene zozo. Ndi mawu amenewa tisankhe nyimbo namba 2. Ikhala nyimbo yanji? Akuyimirira Ndani. Ino ndi Cruise 5. Lero tikucheza ndi Phungu Joseph Nkasa kuchokera komwe kuzomba, kuti anakhalako kumachinga komanso kuzomba, komanso wayendayenda mmalimana ndi mmalipondo ambiri, komanso kuyimba nyimbo zimene zazula mitima ya Malawi ambiri, nyimbo za malangizo komanso nyimbo za ndale. Pena pake munadzangoti khethemu kudzatipo kuti kuti ankasa alowa DPP. Kodi ndinu wa DPP, eh? No, sine wa DPP. Ndinu wa chipani chanji? Ndilibe chipani china chilichonse. Koma mmangoimba nyimbo zosapota? Ineyo I think kumene zimene mwayambazo, mwayankhulazo lero, dziko lidziwe, nditangoyamba ndale, kuyimba za ndale, ndikati ndinayamba ndale, ndengati ndinachitapo china chake chokhuzana ndale, tangoyamba kusapota atsogoleri a ndale, ndi pamene career yanga ija inaonongeka. Yes, kwambiri. Ndinaononga zinthu koopsa, ndipo ndimachita regret usana ndi usiku. Ndale tayimbira anthu, kwayimbira ndi mtima wachionena kuti ndikuyimba chinthu ichichi, mwina patha kukhala mphoto. Koma andale, munthu wandale ndi munthu osayamika. Wandale pa dziko lapansi amakondwa naye nthawi imene amakondwa nawe, nthawi imene iwe akukufuna. Nthawi imene iwe athana nawe, they dump you pena paliponse. Akhale iwe utamaonesa kuti uli nawo chimwemwe chofuna kuti ndifuna ndiyankhule ndi akuti akuti, zana tinkacheza, foni yako yakoyo izingoyitana kuti akuyimba 1000 times, asakuyankha. Ndale ndinapita kukasapota atsogoleri kumene kuja, zinangolowa zija zomwe kuchita create enmities, osakonda chipanichi kundida, hafu kundikonda, kudzera uku kutibulidwa, kuti mano amene akuoneka mkamwa chonchi sikuti ukalamba ya, ndi nkhonya za anyamata amavesti maderena. Amukunama? Ah, kwambiri. Zimafika pa zibonyongo? Ndiponso kwambiri. Kesi ina ndija inachitika padowa. Padowa panachitika chani? Amati pa Kalonga Primary School. Chinachitika nchani? Zomwezi zimene tikunena za dyerazi. Ehe, msonkhano wandani, wa Mai Joyce Banda. Unakachitikira kwina kwayo, ukasiya uko. Ndi msonkhano watha, tikubwera kuti tizilowa mtown muno, kagroup kenaka, kagulu kenakachi ndithu kanali katapanga kale set trap yona kuti akulu ati atani, tiakong'onde. Ndi tinkayendera costa ena yake, anatipasa aboma. Tikudusa malo amene tinangomva, "Ndomewo tu, ndomewo." Akunena inuyo? Eh, ndomewo. Panavumba miyala yopsa, Anandibola chimenechi, tinagonekera pa mtengo wa nthengapo. Ndale sizokhazo tu. Eh? Eh, sizokhazo, nzambiri. Eh? Ndale zandionongera tsogolo langa. Ndale zandisiya munthu osaukisa kwambiri. Ndale zandipanga kukhala pamene ndili pano. Tatamanda atsogoleri aja andale ngati Mulungu, kwapasa mayina, kusindika, kusindika, kusindika kuti uyuyu atokhawa wakuti, pomaliza kubwezera chipongo. Mwenero kuti panopa ndikamakhala chonchi, kundiuzako za ndale, ndimaona kuti ndinalakwira wachikulire kwambiri, mwini wa lusoyi. Kumwambako. Chifukwa kwambiri kumwambako, chifukwa energy imene tinkayika poyimba, potamanda atsogoleri a dziko, palibe mtsogoleri wina alese amene anandiyitana bwene kuti, "Koma Nkasa ndiye mwasinja, mwasinjatu." Yawo nyimbo imafika ka slogan, national anthem kwa iwo, koma palibe ananena kuti panjapo pali njinga, muzikangopalasa. Yeah, ifeyo tikamamva mmene zikuchitika, chimene kuti anzathu ndi kuti zikuwayendera. Ayi. Zawo zayera. Azathu ena zimayendera. Kuti anthu adziwe kuti khangati apa zinthu sizikuyenda mmene timayembekezera, mutayimba kuti anamva, anamva. Yes. Kulilongwe. Yes. Dziko lili kufa, atakulonjezani kuti akupatsani galimoto. Ananena ade mkuluyo. Anati Nkasa akatenge Ananena ade. galimoto. Ndithu, ndipo ngati sindikulakwa panali pa 12 chani, 12 August 20 chani, 2001, 2003. Ehe, kunali kuchikala. Kumachinga. Machinga. Acheya atakondwa kwambiri, pepanti zina. Nkasa ndipatsa galimoto ameneyo. Kunamba kunali kusagwirizana ndi oyimba nzathu ino ake kumene kucha. Ndipo muyankha pomuyankha pomuyankha, anazafika panawo kuti bwanji osamayimba ngati Joseph Nkasa, nyimbo zamatanthauzo, nyimbo zolangiza, zothandiza Amalawi. Ndipo kuti aziwe kuti ine ndikutokoza, abwere mbawo atenge galimoto. Ndikumpasa galimoto, oh yes, ndikumpasa galimoto. Tinachedwerako kudya, timadya chamma 2:30 kunyumbako, kambamu kali mmanja, ikumva mtundo kuyankho zimenezi, mbamu inakwatu. Ndilendera galimoto ineyo mawa, osati sabata mawa. Satiribe. Osati sabata mawa, pita chaka cha mawa, mawa. Mawa. Wayankhulayo kuti sikuti ndi munthu wamba. Head of state. Akuti ndikatenge mota. Ndikatenge mota. Mawa kwacha. Ah, mawa kwacha. Tilondoloze. Namba kuisakasaka posaziwa, nangoenda straight pa gate. Hey, mdala itu zulo anati ine ndiwakuti wakuti. Ande Mumandidziwa ine, ine wakuti. Then mafuna mkati mukuti ndingotenga makiyi. Makiwo, ndione kuti ndipanga Ndiamule, bwanji. Kuyendesa sinditha, komano ndipeza munthu. Ndipeza munthu. Nango bado ndidzalondoloze zimene ali a a. Ah, ah, inu. Inu Inu zimene mwachokera kuti? Iwe ngani ikusinthasa? Mene amanena muchasama dziwa kuti ndimachokera ku Anandibweza, nabwereraso mmene moti kumpanda kwainake mwina sakuziwa kamayimbiridwa kamata. Kuti kukuchitika zinthu gate uko. Ndeni matha kulawira, ine ndimalawira. Lawiraso the following day kafika. Ndabwera. Ndabweratu, nkhani ya zulo iji. Mwina panali ma changes ena ake. Mwina munakulana. Ehe. Andidziwa tsopano. Galimoto yanga. Anakana, nabweza, nabwereraso. Chimene napita napanga, napita kwa malemu Davis Kapito amene anali regional governor wa chigawo chakumwera. Napitira kunyumba kwake. Akulu, ndikuganiza kuti inu kusonkhano kuja munaliko. Mwamva. Zana nkhani ya galimoto, ndimati munditenge fa pageti paja pakuvuta kutani. Kulowa. Inu ngati regional governor wa chigawo chakumwera, Mukhoza kukadutsa. munditenge mungu mukandiyike pamaso pa akuluwo, akandithandize kena kalikonse kakamatala atatu. Basi. Ife tilemekeza. Ife timalemekeza china chichi poganiza background yake. Kumene tachokera kutani. Munthu wamkulu, popeza nayenso anali wazisuzo zake, ehe, anangoyesera-yesera, kuyesera-yesera, kuyesera-yesera, anandimba Nkasa imwe. Ehe, ndipo kaza kuti ah, iyi ndikayikakamira kwambiri zandale, munthu umatha kusiyana nazo kupuma. Kuteka kusogoloku ndi zaka 4. Ah, uthengawo ndapase ndekha cheya. Kutenga anthu sakuata, sakuwauza. Ndidzere pa njira imene imene uthengawo uthenga ungakafike mopanda Chindunji. appointment. Wonse wochita kuti ayibwere ali pa getipo. Nde uthenga uja tinauperekadi mosanyoza, mosatukwana, mosatani, mongo ayamikira kuti mwina iwo wakamva akhoza kutuma mthumwi unoti, "Ah, akulu, paseni munthu china chake ulazikakankha muchose batiri akaoneka." Ndakumbukiradi ndinanena mawu amenewo pa Waona nena. Nyimbo yandikumbutsa. Nyimbo yandikumbutsa. Pasi nomwana. Taonani kena kake. 0 Zero. pa 10. Chimene tinachita, napinda bondoli. Fanthawi zina bondo limateka. Tinapinda maondo apo. Nagwira manja athu pakhoma. Yawe, wolenga mwamba ndi dziko lapansi, china chilichonse ndi chanu. Mumasintha mipando, mumachosa anthu pafumbi kwayika pa mpando, kuchosa mafumu kwayika pansi. Ndi ntchito yanu, palibe amakuimba ndi chani? Mlandu. Ngati awa tikwayimba mlandu achikulirewa, tikhululukireni. Komanso yomwe atani, tipaseni ntchito ndi kulimbika kuti mwina kapalasa yekha titani? Tipeze. Tipezeko. Tisanyoze. Chifukwa tikalimbana ndi thukuta la anthu ena, tizafa mu thukuta la anthu ena. Tipaseni ntchito, tipaseni kulimbika. Yawe saganiza ngati mmene amaganizira Joseph Nkasa. Yawe ndi wamkulu, ndi wamphamvu, ndi wamkulu kuposa Kilimanjaro, kuposa china chonse chimene anthu angachirekeza. Chaka chimene acheya anandilonjeza kuti atipasa galimoto, ndi chaka chomwecho mmapeto namba kugula galimoto yanga. Iyayi. Eh. Mulungu anati iyayi. Mulungu ananena kuti Ndikupatsa aya, yako. Ndikupasa yako. Osati ya pansonkhano ya. Chaka chomwecho ndinagula galimoto imeneyo mu, I think, munali mu September, eti? Mmene imakwana December nagulaso ina. Ehe. Ehe, imeneyo ndija nalandidwa ijaso. Anakulandani? Anandilanda, mwina sindikudziwa kuti zinakhala bwanji. Yeah, Koma inu amati inali yosaombola imene, inali Benz imene nalandidwaso. Na anawa samangopanga zawo zachibwana mtawuni muno, taphunzitseni tawuni imakhala bwanji, nde sitikudziwa kuti sinakhala bwanji. Anangoti papapa. Akulu. Galimoto. Ndipo ndinkachita kusatiridwa ndi ma Land Rover Eh? atatu. Eh? MRA. Eh. Eh. Ino mumonomo ndi atananga si mwina celebrity. Eh. And akusanga Apana anani. molalo. Nyali ngwe. Ngwe, ngwe. Kudzayima ndikuona wina akundipanga overtake. Kuima. Wina kuima. Inu kuona magalimoto akubwera. Ada kunyadira celebrity wawo. Akuliza masailini. Inde. Inu kufa kuti adafikapo ine. Ah, on. Akuti Anandigwirira pamene paja pa Shoprite. Tili ndi one way yokha, I think ngati mukumbuka. Yeah. Anakhala ngati aseka seuja anyamata akulu, eh? Benzi yanuyi, tione nawo mapepa. Mapepa maenda galimoto. Sono ngati mayenda nazo mgalimoto, ngati ali ndeti kuafuna ati katipita kunyumba, komano mapepala ndato lero siku lonse, I mean, Malawi yonseyi. Mwaganiza kuti- Mwaganiza zona kuti Mapepala anga. muone pepala langa ala ndi mawu titiyeni ku office. Mukalongosole bwino. Mme muli keza ija, munali a MRA. Anandikhusira pamene paja, ndanandiuza kuti akulu, mapepa amupita mukatenge kunyumba, osati pagalimoto iyi mwisi apompa. Nkomanso ngati muli ti zitokotoko tanu mutauchosachosa. Iwetu ukunama, namuza ase ukunama. Nthawi tinali ankamuti kulisewa semamwewala. Ase ukunama, galimoto ndipita naye ali amwe. Zikafika pamene patu Mukulima. pamabwera paipi. Pamabwera chani? Paipi. Ndiye ngati kuti mufazi choke manja mwa ufulu zibwere ku paipi zili ndini, nakutenga jumbo yanga, tolera tolera tisinthu tanga tija wautali. Ndayenda ulendo wapasi nthawi yayitali. Eh, asinkhani. Sinkhani. Kukangana mapepala kunyumba osapeza. Mapepala nakapeza, napitisira alapa kusowa pepala imodzi. Ah, wafuna ndipota awawa amene anandigulisa galimotoyo bwera pepala yasowa nditangu iyayi pakusowa pepala Alibe imodzi. mapepala amene sakuoneka bwino. Eh, ndanandiuza kuti I think inuyo pali china chake ndi ulamuliro umene ulipo. Oho. Ndiyeno zikafika pamene popo, I think mukuoneka kuti inuyo kuti mupikisane nawo sizikhala bwino. Oh, chabwino. Nanyamuka zinakandipweteke fa inayi galimoto yabwino. Eh, kwambiri. Pa size yanga. Eh, kwambiri. Inayi galimoto yabwino. Ambuye, dziko landilanda galimoto imene munandipasa. Magalimoto kwa inu ali ngati zoseweresa. Zingatheke kuti pokutha wiki inoyo ndikhale ndi galimoto? Yawe ananena kuti ukhale ndi galimoto. Eh? Anandilanda Lachiwiri, pofika Friday nakagula Pajero. Pajero yake ndi imene anthu ankajambulira tita nthawi imeneyo kalekale, titavala masheti athu ofumuka bwino ndi matrauza Osongoka, eh. Pajero yake inali imene. Eh? Yawe ndi wamkulu, Yawe ndi wamphamvu, Yawe ndi mwini ulamuliro. Tinayamikira kwambiri chifukwa cha zonse zimene zinkachitika nthawi imeneja. Sitinadandaule kuti tinalonjezedwa galimoto ndipo anthu otilonjezawo sanatipase. Unali ufulu wawo, ankacheza nafe, sunali mulandu. China chilichonse anachiona kuti chime mmenemo ndipo chinayimadi. Ife timakonda, tizakonda mpaka kalekale. Dzidzidzi. Tinangomva kumene muchokera tikuziwa, ati kumene mukuchokera tikuziwako. Nanga tiziti mawada lero. Oh. Nangodziwa kuti walowanso ndale munthu uja. Sopano Atiri kundi mchewere. Minyama ende ndime. Amwene. Minyama. Kenako yoswa ine iyi. Minyama yokhayokha Sasa imeneyi. sakugwirika. Minyama Sasa yaikulu sakugwirika. Kwambiri imeja nde minyama. Like I said before, kuti palibe mtsogoleri wa dziko amene ananena, "Thank you, Ankasa, ndikupasani." Malemu Bingu, mzimu wake use mutendere, atandiyitana ku State House, inazamuuza kuti, "Ambuye, ine manja mwanu sindifuna ndalama, musandipase cash, chifukwa magwisidwe a cash ndine ndimadzidziwa. Ineyo autograph yanu pa chest panga, ndifuna mundigulire nyumba." Ndinkamuuza head of state zimene sizikanamvuta kuti agule kena kache, olo ka 3 million, olo ka bwanji. Ah, watero eh. Nthawi zina nyumba kwa ine imakhala yovuta kwambiri. Nthawi imene tisanamange, imakhala yotani? Yovuta. Yovuta kwambiri. Ndiye mutati mwandichitira kanthu konena kuti ndikhale ndi msasa, ndizakuyamikani moyo wanga, ine mpaka mzenje, inu mpaka cha Mzenje. Mzenje. Good. Ah, chabwino, ndamva. Nanyamukako ndiye fuel, sindasiya kale kuti musandipase Musandipatse ndalama eh. Amayo ine. Ine ndimwaga anandifunsanso kuti, "Panga mene ukuonera kufuna ma areas akati?" Ineyo Ndimakumbukira nyimbo ija kuti ndidzasamuka, ndikalowa kunyambadwe. Akulu pasavuta. Inenso kamphepo kenaka inu makatani. Kayaziyazi. Mutapezako kena kacholo ka quarters, mnami wawamo nyambadwemu, kaya pa Sunside. Ah, ndipabwino. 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 Mutha Nakukhala pakona pena pake. Ah, chabwino, ndamva. Olokothera kumapeto uko. Ndamva, amene uja anathera mundamva. Maine. But I know kuti sikunalifuna kwake. Anyamata aumeta mbalimbali Ndi amene ndi amene amapita kukanenaso zinthu zosakhala. Ali inu, zimene Inu zikamusapata. amene ajawo musa taona ndimene amaonekera iwo aja ndi kupempha nyumba nyambadwe zikugwiza iwo aja kuyenera zikhala mmalokotera kaya, eh? Sasa imbasoto. Akangofika kumene koko. Bwana, ifa president paziko amakhala wabwino. Koma awowo awo Omuzungulira. awowo amene aja ndi amene amakhala oyipa kwambiri, oyipa kuposa mwina chimbuzi chozaza chokumba. Bwana analephera kundigulira nyumba, koma anali ndi mtima wabwino, mzimu wake use mumtendere. Anabwera andani awa, amayi Joyce Banda. Tinajambira, zinathiraso fawo. Abwera madala awo ayoswa. Tajamira, inathiraso ja Fawo. Fawo. So zimene zija zamusiya woimba wawo Amalawi pa umphawi waukulu. I am not complaining. Pali chifukwa, palibe chimene ndikudandaula. Mbuye mwini chikonzero anazera mwa munthu wina amene sinzanga, sindimuziwa, sinachezepo naye pa FB kapena pa Instagram kapena kaya pa Twitter, sindimudziwa olo pang'ono, kungovumbuluka from nowhere, uyuyu ndikumgulira galimoto. Anaguladi, anagula Sienta. Ali galimoto ndi Galimoto ndi akulu, galimoto imene mutha kuipuma ikakupangireni free kwacha, mutha Ndi yanu. kukwera, mutha Mapepa kukwera ndi awa. kukwera, Makindi mapepa awa. anu ndi awa. Osakalengezanso pa msonkhano yayi, kapena kuti mubwere uko kena kumuyendere mutani, kungoti ndikupatsani. Anthu kunali kutokota, munthu ndikuchuka ndikuchuka, koma Sienta, koma chani, koma chani. Sono inu munali kuti osatigulira ifeyo chani, Mercedes Benz? Munali kuti osatigulira Fortuner GT6? Mwakhala kuti nthawi yonse? Munthu onena kuti ife sitimudziwa watigulira ichi. Olakanabweresa njinga akapalasa, ife timapalasa, tinkapalasa zimeja kumakagulisa matumba kwa mayi akakuti kaya ndikuti timakwera njinga. Olakanabweresa njinga yakapalasa. Ndikanathokoza. Wathu anali Thank you. Zikomo kwambiri. Chifukwa chimenecho tinalibe. Amene ndiye mlendo wathu mpulogalamu yathu ya lero ya Cruise 5, Phungu Joseph Nkasa. Nyimbo number 3 tachita Great Angels, tachita Grace Chinga. Yes. Pano Lucius Banda. Akuti cha? Kodi ufuna uzaonere chiyani? Kuti Mulungu kuti Yawe ali nafe. Nane. Wandilengera milandu yambiri. Yochuluka heavy, koma amangodula. Ambuye amandikonda ine. Tikanakhala zina tisimukana nditha. Ndipo Farao. Farao. Farao, kuimba kwa Lucius Banda mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Wanichela misampa yambili, umbuye amangodula, wandiumila ntima Farao, izate uzatela mazi, uye alinane tucholinga, iwe yosungazisinde. Oh, ambuye amandikonda ine ndichikalandeka ukanandita. Oh, Yesu ndiloya wanga ine, kupanda iye bwezi ndilindembe. Oye adandiyanga ndilimbe kwanji, ichisimba changa ndiye Yesu basi, pakatelela yesandinyamula, ukanditsata uzatela mazi, isanyadaniyanga ambuye akali moyo wa utali, uradziwe chimene mwakonza, zaone ndine wami, kamena mbuye amudalitsa, libe angamtemberere. Maheu Traditional. Our tradition, our roots. Ankasa, mwadutsa mu zambiri m'moyo mwanu. Mwayimba, mwafika malo ambiri, dziko lakudziwani, anthu andale mwalowana nawo, mwatulukana nawo, kulowana nawo, kutulukana nawo. Panopo moyo kuyenda bwanji? Moyo kuyenda bwino kwambiri. Oho. Ndimayamika kwambiri kuti ndikumva ngati nditasiyiratu zotamanda anthu, ndizakhala ndi thanzi lalikulu. Moyo ukuyenda bwino, moyo ukuyenda bwino kwambiri. Linali dyeratu limene lakupangitsani zimene zija? Ndipo sindingakane kuti kusakhutira ndi zimene Mulungu amakupatsani pa nthawi Ehe, imeneyo. Chifukwa achikhala kuti tinali ndi moyo okhutisidwa ndi zimene tili nazo, komanso zinachitika bwino kuti ikhale lesson yanga. Fa taphunzirapo kanthu, taphunzirapo kanthu. Fa chani? Taphunzirapo kanthu kuti wandale si munthu wabwino, andale si anthu abwino, andale sikutchalichi, andale ndi andale. Andale ali ndi chimashini chimene chimawagwiritsa ntchito. Mwina amalowa mundale muja ali abwino, koma akachitidwa engage amakhala kuti basi asintha. Tamphunzira munthu kuti ndi ndani, tamphunzira m'bale kuti ndi uti, nanga ndani ndi uti. Taphunzira kukwaniridwa ndi konyenyeka kamene kalipo, kuti akaka mmene munachulusira buledi msanu. Ndi nsomba zingatisi zimene Zitatu. zitikwanire. Ndipo nditachosa spirit ya ndale mmoyo mwanga 20 2019 I think, fa munthu nesinali chonchi, ndinawonda kwambiri. Chifukwa chachani? I think mwina ndinkaganiza kwambiri. Nkhawa. Nkhawa, yes. Eh, Nkhawa. madandaulo. Nkhawa, madandaulo. Eh. Komano chitachosedwa chimene chija mumtima mwanga, ndikufutanso manamba a anthu ena andale fanina dilitadi, simafanso kuzayimbiranso moyo wanga wonse. May Jesus forgive me. Simafa kuzayimbiranso. Ntadilita manamba aja, unaonesa kuti moyo wanga sopano ukubwerera chimake, fa mtima wanga unkabaya, unkakhala ngati ukunyetsuka. Mwamva kuti ngati magazi akutayika pena pake. Muzata ineyo ichi chitangopitirira kwa chaka olo 3 months, ndifa nachonse chimene chicha. Pano ndikumva bwino, ndimene ndililimu, ndikuganiza boheve. Mwadzitolera. Ndazitolera. Ndikudziwa kuti mwini wake kusoka mabala pacha. Ndanena kuti mukandifunsa kuti plan yanu ndiyotani kusogolo kwa moyo wanu, Palibe plan. Palibe plan, fa. Mkasa alibe plan. Plan, sindikhala ndi plan, fa ndikakhala ndi plan sindipeza kanthu. Nkapanda ndilibe, umangova akulu ndakugulirani galimoto. Galimoto. Akulu, malo aja amadulisa aja ati achipa. Tamangani. Tamangani. Ndo- Ola kuti mwapase hafu. Iwe, inalibe plan. Ndi zimene ita kupa. Amwene, mawa tu, mawa ndi kuchichunani. Zateka. Zateka. So ndimakhala panda plan. Moyo wanga ndi umenewo, tikuyesera kukankha siku ndi siku. Mkasa adzadzitoleranso, Mkasa nkubwereranso pa Mkasa amene amamudziwa kalekale, anthu kumayipa nyimbo zimene anthu amazidalira? 100% yes, dakalipo. Sanathe ya. Chimene chamuononga kwambiri ndikuzichinyira mzenje la moto lija, fa umene uja udali moto waukulu, umene uja ndithu udali moto. Ndipo ndikukhulupirira kuti andale wakundimva. Zimene mukulankhulazi, andale amene mukuwatchula kuti munadirira manambala awo Yes. akumvera, akuonera, komanso amene akudzidziwa kuti I think nambala yoyamba kudirira mwina ndi ndi yanga. Eh. Ah, akuyenera tikudziwa chifukwa inuyo ndadilita namba yanu paja, ndimayimba ka 100 times pasiku osayankha, ndiye ndibe chifukwa choisungira mu foni mwanga. Inu ndi abwana, ine ndovutika. Ndikhala ndichita maintain momene ndili nawo kufika siku londiyitana yawe. Ndikukhulupirira kuti maganizo oyipa samalephera pa dziko lapansi. Onena kuti ameneyi ingakhala utakhala kuti ukwatamanda, koma pamapezeka ina tintibula, tintibula basi tikakumana naye. Komano chimene ndinakuona, yawe amandisamala kwambiri, yawe amanditeteza kuopsa. Ndimakumbukira mzaka za ulamuliro tikuchokera ku Malawi Congress Party, zaka ulamuliro umene unangolowa kumene, panali kagulu kena kamene kankandilondalonda, ankakachaka nyama, chinali chiswe, fa kunali anyamata amavesti, ndi kunali chiswe. Chiswecho ndi chimene chinkandilondalonda, andi zimamveka kuti akamandisatira, no, amadziwa pamene ndimagona padzenje panga. Ndi munthu mmodzi amene ankandifotokozera wa mu timu yawo. Ndi zimenezo zimachitika, zimachitika, zimachitika mpaka na kwa kanthawi. Anabwera mnyamata mmodzi, takumana pa Shoprite pa Chichiri, anafika kugwada. Ah. Eh, munthu anagwada kani. Inu kudaboti bwanja chimwene? Achimwene bwanji? Ambuye, zimene ndifuna ndinene pano, musanditenge ngati kuti ine ndifuna ndipemphe ndalama ya, komano ndifuna ndikuwuzeni kuti inuyo mmayenda ndi Mulungu. Iya. Mulungu amasunga moyo wanu. Mulungu inuyo muzintamanda pamene mukuyenda, kaya muli kuti, muzintamanda. Bwanji so kapena mwina ndi angel? Ku munthu ndimandziwa tu. Alifeyo timu yathu tilipo anthu 12, takati kukusakani koopsa kuti tichose temino. Kuchotsa cha Terminal. Ngati muchamanjira mabattery. Eh. Kuti angoti tswa. Eh, dashboard ikhale black. Osaoneka. Osaonesaso. Tere galimoto No ignition. Amafuna kuzimitse. Eh, kuzimisa. Ah, bwanji ndawachana basi, tinkangofuna kuti tikuchoseni, takati kubwera kunyumba simagono kwakuti ino ndati pamene ndinkagona ku Sunnyside. Pakuti unebo wanu siwakuti ndera. Ndineyo. Timabwera kubwera kumeneko kunali kuti abasi Tikuonze basi. Anabwera akulena kuti mwina azabeko kachimanga. Mwina timakhala nako kachimangako. Eh. Koma anthu adatulukira kuti akufuna abe, anagwa, anachola sana, anafa mozunzika kwambiri. Zimenezo kumene ndimakhala anthu amadziwa. Zinachitikaponso champlanta yamu timu ya anthu akuba anachola pakhomo ndikuchosa chani, anachosa friji, anachosa chani, cooker, anachosa zimene ankazifunafuna. Anachosa screen, komano sizinathe bwino. Aha, tsono ine ndimadziwa kuti zimene zizi pali wina amene amayima kumbuyo kwangako. Sikuti ineyo ndimangoyenda. Ine ndimadziwa kuti mmene ndayima chonchimu, kumbuyo kwangako pali china chimene chifuna chindibaya, amagwira mkondo woyaka moto. Ameneyo ndiye Yehova Mulungu wamakamu. Fa kalekale anandilandisa kasongo afuna kukobola mthokomera yanga. Ineyo mapazi anga napo ndapo pansana pang'ona ya moyo, osadziwa kuti ndi ng'ono maisanga tibwato ogadabuka. Ineyo ndapulumuka munjira ngozi zopya. Ngozi ina inachitika pachirazo, gamoto idagadabuka, anthu ambiri anafa, ine napezekapo wamoyo. Ineyo ndapulumuka zinthu zambiri, ndikhoza kumangozichula mpaka dzuwa kulowa. Ndinagwera pa damu lokuya kwambiri, damu lopsa kwambiri, unabwera ngati udzu umene umakhalira udzu uja, umangwerendera choncho, umangwere ndili pansi, nagwira udzu uja unandikokera kuntunda. Yehova Mulungu wamakamu, Yawe mwini mwamba ndi dziko lapansi, amasunga moyo wanga. Ndifaye chenu andale munapezapo nthawi yoti ndikulemekezereni, ndikutumikireni kapena nditani, koma musamanyoze anthu amene akulemekezani, anthu amene akuimbirani, anthu amene akuchitirani zabwino. Ndilibe nanu zifukwa pano, timadya, timakhala, si mulandu sichani, komano ngati pali wina amene amafuna kuti osangomphwanya mutu uja bwanji umene ujawo ngati mang'ina. Chilipo yawo asungira ine ndi moyo, chilipo Mulungu Yesu Khristu asungira ine ndi moyo, mwina kuti ndikantumikire. Mwina kuti ndingomuimbira, mwina ndikamayimba muja amamva bwino. Ifa moyo wina kwina kwake kutali kunthalire uku kumala akakhala ndikuti uku moyo umene umapulumuka ukufuna kumwatameke uteka nisimunguziwa zabwino zonse. Akutero Joseph Nkasa, mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5. Timba nyimbo inu ndine, koma tisanafika pamenepo musankheka ye nyimbo ina. Munanena za Chitheka Family kuti amakusangalatsani. Mwazi wa Yesu ndayima. Mayina ena ndi a fake. Ndi a fake. Mayina ena amene amazitcha famuzi muno, tili ndi mayina ambirimbiri amene amazitcha kandi ma big chani, zimayina zina zake zimangokolana pamodzi. Pali big 10, big 20, big 30, big 40, zimayina zina zake zimazikunga mtawuni muno eti tiana ta azathu amaskini timati tikaona kumathamangira Lilongwe kuti mabige, koma mayina ena a fake. Ndi a fake. Pali dzina limodzi lokha, Yesu Khristu Mnazarayo, mwana wa Mulungu wa moyo, oyamba ndi osiriza wa chikhulupiriro cha ana a anthu, wakufa ndi kuzuka, nakhala ndi moyo, nakwera mmwamba, akhala pa dzanja lamanja la Mulungu Atate wamphamvu yonse, amene dzina lake ndi limene timalitama. Mwasi wa Yesu, mwasi wa Yesu ndaima, iwe Satana sunganite naima. Mwasi wa Yesu, mwasi wa Yesu ndaima, iwe Satana sunganite naima. Mwasi wa Yesu, mwasi wa Yesu ndaima, iwe woiba sunganite naima. Mwasi wa Yesu, Tili mkati mwa programu ya Cruise 5, kucheza ndi Phungu Joseph Nkasa, mlendo wathu mpulogalamu ya lero. Koma anthu sakudziwa kuti ali pabanja, ali ndi ana. Muli pabanja? Yes, ndi pabanja. Ana? Ndi anaso. Ana angati? Ana ndi timu ya mpira. Eh? Timu ya mpira fo alipo 8. Ndikatimu. Eh, katimu. Akoma sinakwanebe. Sinakwane. Tionjezere mwina ena angati. Akena kangobwera. Kangobwera kumene. Kabwere kutsogoloko. Ndikakawisi. Kamene. Tundukanakula. Eh, ah. Ku pana amenewa alipo wina amene akuonetsa luso la nyimbo, kapena tikungoyembekezera kumwamba kuti kudzatiyankhula bwanji? Kweni kweni, ananga ndimawauza kuti alimbikire kwambiri sukulu imene izakhale bambo awo, mayi awo, ankolo awo, azibale awo. Zimene ine bambo awo ndalephera kuzifikira, iwaja akazifikire. Sindiyalimbikisa kwambiri kuti ayende njira imene ndayenda ineyi ngati zoyimbazi. Sindiyalimbikisa. Mwina mmodzi ngati Junior amatha kuonesa kuti atha kuimba, komano ndimamuchita encourage kuti iweyo Tapanga za ku school. Tapanga za schools, kuti uzaone chimene anthu ena akhalira uloya, chimene anthu ena akhalira judge, chimene anthu ena akhalira MD, CEO. Uzachione chimenecho kuti chimakhala bwanji. Komano mukayenda njira imene ndayenda ine ndi ya gitala, gitala ndi yabwino kwambiri. Ndipo ife timanena kuti palibe ntchito yokoma pa dziko lapansi ngati gitala. Imangokumana, ikakumana ndi anthu abwino imakhala yabwino, ikakumana ndi anthu oyipawo ndi pamene imakhala yoyipa. Taonani woyimba amene amafera, tamuoneni woyimba amene amamwalirira ngati kapolo, ngati woyitanira kuja ni mabasi ku depot. Woyimba amafa m'manja mulibe kanthu, amasaukira even 10,000 yonena kuti abayise Jackson wina wake kuti apulumuke. Woyimba amafa pa ali pa chiguduli, eh? Chonsecho anali entertainer wa wina aliyense pa dziko la Malawi pano, eh? Nkhani yovuta kwambiri, ni nkhani yovuta kwambiri. Moyo umenewo si moyo wabwino. Moyo umenewo si moyo wabwino. Taona nimene tikangomva mthupi, ndipo zikamati zichitika, zimakuchitikira ulibe olo 1 kwacha. Ndeto achakaza mungakhale ndi 15,000, ndikubwezerani ndikachira. Ah, Mapilisi. iwe sumasunga ndalama. Ndikatenga anthu anthu pamenepo pamene amavuti amati Suma anthu sunga ngati awo ndalama. safunika kuwathandiza chifukwa akazipeza ndalama zonse amazidya ngati mandasi. Mandasi. Osasiyako ndi fuma lomwe. Koma amangoona kuyankhula, amangoona kutero. Ine toka tamachita bwino. Amanena zoona. Amangoona kuyankhula. Mu industry mu tili ndi abale amene amaoneka kuti, amene timaoneka kuti zathu sizili pabwino, eh? Osati faina kuti timafuna ya, ayi, osati sofaina kuti sitisunga ya, chifukwa kutenga wina wake, artist wina wake kwina kwake atha kumanyozaso kuti mwakuti mwakuti amene aja ndi akape, sadziwa chimene amapanga ndi ndalama zawo. Koma limafika siku la soka, eti, eti limafika siku la soka, umasowa ena oti akugwire chani, kuyankhula kwachikulu. Umasowa wina onena kuti akugwire mkono. Tili ndi anthu amene sitingamatchule mayina pano, akusowa kugwidwa chani, mkono. Zoyimba izi ku Malawi zinaonongedwa kuti oyimba ndi anthu achabechabe, makape, anthu amisala. Ndifo icho oyimba aku Malawi kuno timayenda nyangu zili mbu, tipezeka malo achisawawa, kaya kumwa mbibida, kaya kutani zambirimbiri, pombwerekete mwina pamene maiko azathu singo enienicha singo pa Tanzania pa singo anawagulisa mamiliyoni mamiliyoni. Kukhomo kwa munthu woyimba celebrity umazo kuti uku ndikupita kuti ndi kwa celeb, kwa celeb, eh. Koma zathuzi anthu amangofuna kuti basi tikakumana mtawuni muja mungakhala ndi ka twins. Ah, inunso tankasa, inu ndiye mwatikwana, mwamva, mwatikwana ndama zanu mango changa. Komano ndikuwuzeni, spirit imene iyi itati yapitirira kwa achinyamata athu amene akubwera kumene mu industry ya music, sazaphula kanthu. Ndi ochepa amene azapindule nayo, koma sazaphula kanthu. Amalawi tinayenera kumuchita Chita support artist wathu, timuthandize, titani artist aziwe chimene ali, kuti ine ndi ndani, ndikupanga chani, siku loyitanidwa sindikuliziwa, ndizanyamuka nthawi yanji, usiku kuzakhala kuti ndizakhala ndili ku nyumba kapena ku mzinda wina wake, kapena ndizakhala ndili kuti. Zimene zonso munthu akumayenera kuti azizidziwa. So ponyoza tizitha kuona kuti awawa tikunyozawa, chifukwa enanso amayankhulanso mofoyiranso. Inunso maitisanzanga mumayankhulanso mofoyiranso, nanunso muli anthu oliranso. Mukuona, ndi bwino tizigwirana manja, tizimvesesana, tizithandizana tokatoka. Fa tikapanda kuthandizana tokatokaso, tione kuti anthu ambali aja azitiheta kupitira pamene amatihetera, amatipasa mayina amene si athu. Chinanso, tikangongola ndalama kusako kuja, tizikabweza. Enanso akangongolekonso. Ndi chimene tizifuna kuti tizipanga, kuti mwina sako ija ikhale ujeni yathu, thandizo lathu. Etu, ndimene tizilili kungamalawi. Tikumaliza macheza athu ndi Phungu Joseph Nkasa. Pali mafunso angawa amene ndifuna ndikufunseni, amene yankho lake muzingoti e kapena ayi. Koma poyamba ndifuna mundiuze kuti dzina lanu lonse ndi chiyani? Ineyo ndi Jime Kalekeni Joseph Nkasa. Muli ndi ana? Ndili ndi ana. Muli pa banja? Ndili pa banja. Mfuti munaombako? Sinaombepo. Munalirako chifukwa cha munthu wina? Yes, nalira. Munagwako mchikondi? Nagwako. Nkhuku munaphako? Naphako. Mbuzi munaphako? Ayi. Ndewu munachitako? Ayi. Mudachitako operation? Ayi. Kuchipatala munagonako? Ayi. Magazi munaperekako? Ayi. Mtundu wanu wa magazi mukudziwa? Eh. Chamba munasutako? Ayi. Chamba mungasute? Ayi. Mowa munamwako? Mm. Mudzamwa mowa? Mm. Ndale mudzachitako? Ayi. Munaswako mtima wa munthu? Ayi. Ah, ndi eya pamenepo. Mafunso atha. Mwandichinya. Ndinaona kuti munamba thukuta. Ndinaona kuti munamba uluka thukuta. Nali ayi, ndiyimire pomwepa basi. Akasamba kusuntha pa mpando mpaka nafika pa mapeto pa mpando, kuma kutsogolo kuti mpando. Ayi. Ndifuna tiyimbe nyimbo imodzi imene imandisangalatsa, komanso ndikupeta ambiri amayikonda. Koma nyimbo zanu zimavuta kuti munthu ungayimbe nayo, chifukwa mmakhala nkhani kwambiri, mmakhala kuti vesi imodzi koma imakhala yodzadzana ndi nkhani komanso uthenga. Ndiye ndiyesetsa kuti ndiyimbe imene ndingachitire. Chabwino. Mphuno salota. Okay. Ukalodzedwa sununkha. Sununkha. Yes. Chosadziwa adayimbira mfiti m'manja. Kodi nyimbo zimene jammakhala kuti mwati mmalemba, osati mmangolowa mu studio nkuyamba kuimba? No, tichamba. Kodi nyimbo zezi jammazidziwa ndi Yeah, nyimbo zija zimabwera. Ukaganiza kuti ndifuna nditalemba, ndifuna ndichite compose chakuti chakuti, nde umakhazikika pa chimene chicha, nde ichocho chimamvera, chimamvera, chimakumvera kuti uyuyu akufuna andiphike. Nde chikabwera timalemba. Oh. Tikalemba, nde tisanapange mucha, tisanafike kuonera kuti chijambulidwe, timachita edit toka, osati edit ya producer ya, koma toka timachipanga sota kodi wedi iyi itati yapita kucha, anthu akachilandira bwanji? Yes. Ndiye atati achilandira, ine ndizioneka, andiona ngati, oh, okay, apa ndipanga, apa ndichite kati, apa ndipanga, apa ndipa joint apa. Kulemba, kufufuta. Ehe, apa ndipa, ehe, mphuno salota. Mphuno salota, ukalodzedwa sununkha. Ndikufuna tiyimbe nyimbo imeneyi, Job Chakhaza featuring Joseph Nkasa. Nkasa. Takhalani pomwepo. Ukalodzedwa sumanunkha, chimene chabale muchiziwe. Ukanati uzisi mafungulo kuti ikachita ngozi, Simweza nakutuluka nyumba zawo napanga maulendo. Makomo wanachoka bwino, akasenzikane ndi banja lawo. Chiyana chipulukalumba adadipobwera kumeneko. Mukandigulire bisiketi maero banzifirisesi. Ulendo kokwera minibasi kuthamangira kumaganyu. Masoka pakati pa njira, ndili basi yawo wakubombo. Opulumuka kumeneko ambiri amai madameti. Sindikakunena zambiri, uzikamangira kukwiziko. Sindikakunena zambiri, muzitamangira kukwiziko. Unosalota, ukalodzedwa sununkha, chosadziwa. Chosadziwa anaimbira mfiti manja, lunga lunga ndikubadwa koma chilema chichitakuza usana. Munosalota ukalozera sunuka. Chosadziwa anaimbira mfiti manja, lunga lunga ndikubadwa koma chilema chichitakuza usana. Ukalozedwa sumanuka, muyambe mwandifusa ine gaine. Masanza umwenda falawa sizolinga zanga zimenezo, chifundo changa chomwechi unamwera wanthu zulozuloli kuti dandaulira kuti muchapawadera apende malo Maonekedwe yakusisa ine ngomotere kuvomera. Kumapindisa uchipinda kuti kumulani mmenemu, kumapindisa usiku anasuka ngati zimbayambaya manja vatatenga futi ngatiuza kuti musakuwe mwamandati nakona pasi vagona kuzipinda ngati wenye anatenga katundu yese upanda wopikisana naye sanafune kungochokachoka nafuna kuti pasapanyira anandikokonda pasana akasanga wanakananawo chisoni chinapesa kwaiti wolose ndikakutafune. Unosalota ukalozera sunuka, chosadziwa anaimbira mfiti manja, lunga lunga ndikubadwa koma chilema chichitakuza usana. Unosalota ukalozera sunuka, chosadziwa anaimbira mfiti manja, lunga lunga ndikubadwa koma chilema chichitakuza usana. Ukalozedwa sumanuka kuuna satokosa ndicha Akanasiwa linyamata nayeyo ndingokwe yazotengatenga mabomu chizonozo chindoko. Sakana kuvomera dala utasingachita sechitete Akana yambaatengana kuti akayesete makazi kaye. Koma mbuno zaona amutisiko bakalaibakena Chisembwele chawanyamoyo sadziwa sasandilo mawa. Lero kuyesa kunjoyi mama azachewera akapa. Unosalota ukalozera sunuka, chosadziwa anaimbira mfiti manja, lunga lunga ndikubadwa koma chilema chichitakuza usana. Unosalota ukalozera sunuka, chosadziwa anaimbira mfiti manja, lunga lunga ndikubadwa koma chilema chichitakuza usana. Hey! Unosalota! Cruise five! Cruise five! Pungu! Joseph Kasa! Unosalota ukalozera sunuka, chosadziwa anaimbira mfiti manja, lunga lunga ndikubadwa koma chilema chichitakuza usana. Unosalota ukalozera sunuka, chosadziwa anaimbira mfiti manja, lunga lunga ndikubadwa koma chilema chichitakuza usana. More fire. chilichonse chongoti mbee ndi mkakatu ayi. Mkaka sikuyerako ayi, koma zomwe zimapezeka mkatimo zomwe thupi limafuna. Ku Lilongwe Dairy kumachokera mkaka, mkaka wochokera ku ng'ombe za alimi osiyanasiyana. First Choice Long Life Milk. First Choice Long Life Milk sufuna firiji ndipo ndi mkaka wa aliyense, ana, achikulire komanso inu ochita masewero. Mkaka wanu ndi First Choice Long Life Milk. First Choice Long Life Milk uli m'mapaketi a 250 ml komanso 500 ml. Mashopu, maokala, mavenda amene amagulitsa First Choice Long Life Milk akudziwa bwino lomwe za phindu la bizinesi lomwe amapeza. Makina omwe ali ku Lilongwe Dairy amaonetsetsa kuti mkakawo usapukutike, koma muumwe uli wathunthu, timavitamini take tili momwemo tonse tomwe thupi limafuna. Nambala ya ku Lilongwe Dairy ndi iyi: 01753 111 kapena 01754 111. Lilongwe Dairy 2001 Limited ndiye kasupe wa mkaka.